dem bilang le cando bini doktor nambah namo upi nurhaya opai kapasa masoi gitu bajalan tari ke pasar dek lamo lambe tengah jalan tibo di pasar nyona rami bajalan di pasar rami dek lamo lambe bajalan tibo di mande tukang lamang bakato jugo mande kini onde na bali lamang lamang ambo lamang si junjuang tanjuang ampalu di buwe di padang panjang di bawah ke bukit tinggi dek buru untung jo bagian mangko coiko nasib awak yona Oman jawab cando mula kini si nurhaya Omande dangakan mula kini coiko la di mande abi tak abi lamang mande Omande mbo bawo pulang ke rumah mbo yonde Odang adek mande jale-jale ambo ingin nak baraja mambuek lamang bake mande lama bana raso lamang mande landekan duang Mandangale kato rupo itu lesanang di dalam hati dibawa mande tukang lamang dibawa babalik pulang bajalan mande tukang lamang duo jo bini doktor meso itu bajalan ninyo ya nyolai kata litak taletai-letai bakacang memanjik junjung kata litak talalai-lalai rupo anggang manjalan gunung tibo di rumah masu itu langsung lah mande dibawa nang ke dalam dia gie makan mande dulu saingonyo sudah lah makan nindak kalamu antaronyo doktor lah pulang maso itu naik ke rumah dan nanyolai balun dipatamukan doktor jo mandeko nanti kan sudah makan dulu kok nyampang dipatamukan tak jadi suami makan ba itu nasi nurhaya sudah makan hati lesanang lama rokok dokter sebatang masuk mandulang ke udaro jagolah dewa dalam tubuh nyoba mande tukang lamang lah nyoba oleh mande tukang lamang bajalan juo dari dalam dek lamu lambe tengah jalan bakato lainyo sinuraya onde angku junjuangan ambo iko lamande tukang langamang yo mande tapana doktor si Jaidin ko iyo laiko mande ambo lamarasain de dirantau orang la bagian olah duduk le mande tukang lamang sinan kan doktor kabakato onde mande dangakan mola manga mande manggale lamang de rupo iko yo mande lamang ambo lamang si junjuang tanjuang ampalu dibuwe di padang panjang dibawa ke bukit tinggi dek buru untuang jo bagian bako ba itu mande manggale lamang yonde apa le sabab karano yo mande
mandangale kato rupo itu maden bilang mande tukang lamang kalau itu nang kumudo tanyo mangkue duduk lang kue lo elok kambo bukakan sejarah lam Kampung Ambo bukan di Siko mangkue kampung di Tanjung Siam Padu dalam daerah Rang Si Junjung baranak batigo urang nantuo namo si yatim nang kaduo namo si Jaidin tigo jo norma nak kandung samaso kami di kampung mangkuwei o disuruh Jaidin mantan nasi kata ngasawah dape nyoba main-main sampai nasi besamui gata sampai nyotangani di kakaknya buyong yatim tibo di rumah bola berang pulo mangkuwei sajaknya ambo onala berang mangku Jaidin hilang dari kampung mangkuwei kau sampai kini indak bertamu deku kau indak mencari anak hilang indak sansai dong kuwei di rantau orang mangkuwei sehingga itulah keteranganku dari ambo yang kue yang tak di mano anak kandung manangku mande nang kameja anak kandung Jaidin na kok lai waang oi duit juo lena lapatui mande yang tamui na urang di sibulantai ke pasar sadang pukul 2 di mano lah Jaidin aruh baju untai lena liek laman de basan saru lena yo Jaidin yo na liek laman de tidak waang na tumpak di doktor si Jaidin maliek mande lamana ngiko kensah mande ambo menyambo doktor bake mande onde mande hoi iko Jaidin anak mande lande kanduang iko Jaidin anak mande takajui mande di sini nonde waang mula Jaidin lai duit juo waang na kecek mande waang lamati lena rindu jo waang siang malam mana iyo kondak dek mencari waang na indak kampung mande tinggalkan lama rasai mande di rantau orang yona lama rasai nak di rantau orang dan bilang dagang di sini nindak di rantang panjang bana onani nur lama nangi pulo yo kironyo mande doktor ba itu bana mula kini lari badaru abi juo bakato doktor Jaidin mande dangakan molande kok mande kan iyo la batamu aba ambo di mano yonde laiko aba hoi duit juo lande kanduang kok bapak ang masih duit juo na inyo kini di Padang Panjang kami manyeyo pondok urang mana di Padang Panjang kok lai ya ba duit juo adi ambo di mano kini lele lai kok normal